akuluakulu Andrew Mpesitu watapidwa ndi boma pamene kuyankhula pano ali mchitoposi cha polisi ena tikumazati Andrew Mpesi wake uti ayi ndithu Andrew Mpesi amene tikumudziwa ambiri amene amagwira ntchito ku bungwe lijalo la Malawi Electoral Commission ngati Chief Elections Officer kumeneko kapena kuti CEO nkumbaditu abale kuti Andrew Mpesi wapalamula mulandu wanji. Ayi ndithu akuluakulu akunena zona kuti Andrew Mpesi pali allegations onena kuti iye sanagwire bwino ntchito, anapanga abuse office yake, anagwisa ntchito office yake molakwika ndichifukwa chake polisi yafika mpaka na pamutapa. Ndetu potengera ndito yawa amene wa Andrew Mpesi amene ndi Crispin Ndalama wasimikiza zona kuti Andrew Mpesi anatapidwa kupitisidwa ku headquarters ya Malawi Police Service kumene kuti ndi ku area 30 atachoka kumeneko ndekuno apanga transfer kwapitisano ku Lingazi Police Station moti mwachidziwikire ndekutino agona kumenekoko ku Lingazi Police Station. Ndekutengera ndi nkhanizo mene zikubwerera akunazo kuti Andrew Mpesi kugwisa ntchito kwake office molakwika nkunena kuti anatenga galimoto yawo imene amayendera ya office ya boma imeneyo nde anapasa munthu wina wake nde munthuyo kandi ndani kayako munthuyo samagwira ntchito ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission zomweno ndi zimene zapangisa kuti Andrew Mpesi amangidwe padakali panopa. Of course potengaso ndi mphekesera zina zimene zikuyendazo akuna kuti amene amayendera galimoto amene akuti amampasa mkazi wake ndekuti aziyendera galimoto amene ya boma zomwe ndithude nkuphwanya malamulo a dziko. Komano ndi allegations okhaokhawo palibe umboni weneweneko. Ena kumazafunsa kuti kodi imeneyo si imene kukhala disciplinary action kuti mwina internal matter nde mpaka na kufika poti kunjatidwa ndithu kukalowa muchitoposi kuti agone muchitoposi si witch hunt imeneyo. Ayi ndithu akuluakulu nkhani imeneyi ndoti ili malamulo a dziko. Nkhani yogwisa ntchito office molakwika ili malamulo a dziko makamaka ikapanga 4 mu category ya corruption chifukwa zimene zachitika panepa ndekuti azipangano 4 into category ya corruption of which ndekuti munthu ndethu omakathera muchitoposi makamaka adindo akayipanga classify nkhani imeneyo ngati no misuse ya public office kapena kuti abuse ya public office. Kumano mmene tafotokozera kale kuti nkhani ngati zimenezi zimangoyena kukhala ma internal matters imene imakathera ku disciplinary action makamaka pogwisa ntchito galimoto ya boma molakwika nkhani zake zimakathera motero disciplinary action. Komano makamaka akayipusha kuipanga escalate kuipitisa ku criminal prosecution umatha kutapidwa ndithu mmene zakhalira ndi abwana amene wa Andrew Mpesi chifukwa kungowapitisa ku Lingazi Police Station kokhako pamene papo ndeti zasimikiza zona kuti ayipushano akuluakulu kuipitisa kumeneko kuti apanga breach ndekuti Corrupt Practice Act. Komano mmene zilimo ndekuti abungwe limene la Malawi Electoral Commission sanabwereno ndi kalata officially kuyankhulapo pa zimene zachitikazi. Nkhani ambiri ndekuti yachoka kwa lawyer amene komanso apolisiwo ndekuti sanabwere kuzafotokozera bwinobwino zifukwa zenizeni zimene ndithu atapita amene wa Andrew Mpesi. Nkhani zake zovuta kwambiri. Komano tikatengerano ndi nkhani za kubungwe limene la Malawi Electoral Commission paja kumene ku bungwe la MEC amazakhalano 4 mu category ya ku parliament ndoti nthawi zambiri malamulo akumeneko amazayendera aku parliament nde pamene pa zimene zachitika makamaka tikapita ku Act of Parliament yokhuzana ndi corrupt practice pa section 25B imazafotokoza zokhuzana ndi misuse of public office. Nde act imene imafotokoza bwinobwino ngati zimene zinachitikazi kuti Andrew Mpesi anatenga galimoto kupereka kwa munthu oti samagwira ntchito kubungwe limene la Malawi Electoral Commission umenewo ndekuti anapalamula ndithu mlandu. Komanso tikapita pa section 25A imafotokozanso bwinobwino nkhani yokhuzana ndi ogwira ntchito mboma kuti no anthu amenewa sakuyenera kuchita mchitidwe wakatangale ndi zina zotero. So zonsezi zipangano 4 mu category yoti amenewo Andrew Mpesi anaphwanya ndithude malamulo popereka galimoto ameneyo galimoto ya office imeneyo. Komanso tikapitano ku malamulo a dziko makamaka ku Penal Code pa section 92 imafotokozanso nkhani zake zokhazokhazo komabe mmene zikuonekera pamene pa mwina ma authorities anangokhala pasi ndikupanga solve internally kumeneko zinakathanso kukhala bwino kwambiri. Komano zinthu ngati zimene zikamachitika zimazakhazo nati mwina pali ma grudges enake between ma authorities ndi wantchito ameneyo ndifake timazaona zinthu ngati zimenezi. So ndileso ndithu kwa akuluakulu amene magwira ntchito mbomamo muziziwa kuti zinthu ngati zimene zitha kuchitika ndithu kumatenga galimoto ya boma kupasa anthu ena ake chani kumayendera
ndekuti zotsatira zake zimakhala ngati zimenezi. Ayi makosana nkhani zake ndimene zikuyendera, tikubwera ndithu kuzapereka update bwinobwino. Apolisi akabweretsanso ma details okwanira bwinobwino zifukwa zenizeni zimene Andrew Mpesi anjatidwira komanso mene mlandu wawo ukhale ukuyendera ku mabwalo a milandu. Nkutheka amwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazo kuti Andrew Mpesi omwetu ndi a Chief Elections Officer a bungwe la Malawi Electoral Commission anjatidwa ndi apolisi pamene tikuyankhula pano ndakuti ali ku Lingazi Police Station mu mzinda wa Lilongwe. Ngati maganizo amene alipo fotokozani mu comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saweyo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 njongo ngati zambiri zikamachitika ndithu zitopezani mosavuta.